name of Jesus. Ba uyajonga ulantoza uSamson. uSamson ubonakalisa ibandla uSamson. Inona zaSamson in actual sense zibonakalisa ibandla. Njani? Ebenamandla uSamson before, but inona zakhe zachetshwa. Ehlamandla kaSamson. But uSamson ekugqibeleni bulele abantu abaningi amaFilisti amaninzi ekugqibeleni. So that represent intoni ibandla. Ibandla eqala benamandla yes, but phakathi ehlamandla ibandleni but ekugqibeleni abantu bazawungena iglory kaThixo ebandleni. Kakuhle in actual sense ibandla liyimpendulo yelizwe lonakeleyo. Izinto abazidingayo elizweni impendulo zazo ziphi zisebandleni. Zonke i-answers zisebandleni. Into noma bayasala noma benza ntoni na sayazi ngap deep down ngaphakathi abona bangabakhangela into ezabonelisa, but i-answer iphi isebandleni. Imibuzo abanayo impendulo abazifunayo bazazifumana phi? In the church, not kwenye ndawo. And amandla webandla akhona, amandla webandla kwi-last days, because saba sisiboniso thina selizwe sirepresent amazulu nasilapha emhlabeni. Umuntu afanele elendlela